Àrè jẹ́ adé àkọ́kọ́ tó jẹ́ adé tó kún fún kàyéfì. Adé àṣẹ ni tó bá ti jáde báyìí ayé á gbọ́ ọ̀run á gbọ́ sí i nítorí wípé àṣẹ máa ń ta sílẹ̀. Onírúurú àdúrà ni Olódùmarè máa ń mú lọ sí òde ọ̀run. Mo gba gbogbo wa ní ìyànjú pé ẹnikẹ́ni tó bá ti fojú kan oore ọ̀fẹ́ lórí gbà, àánú lórí gbà, ìbùkún ńlá lórí gbà lọ́dọ̀ Ọlọ́run tó ṣe jáde yẹn, àṣẹ ni ó jáde. Gbogbo àdúrà tí oníkálukú bá ṣe ní iwájú àrè, Olódùmarè máa ń mú lọ lé àṣẹ. Torí ẹ̀ náà ṣe ń pe Olódùmarè ní Olúodù tó mọ adé àrè, torí adé kàyéfì ni. Ifẹ̀ nìkan ni wọ́n sì ti ń dé adé àrè. Adé àṣẹ ni adé àkọ́kọ́, ibẹ̀ ni gbogbo